Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tahun baru, alhamdulillah. Tahun lama, alhamdulillah. Tahun baru, alhamdulillah. Tahun lama, alhamdulillah. Pantesan suara rakyat kagak didengar sama pemerintah. Jadi begini suaranya. Wah, Ngapa sih, Dok? Lu iri ya sama suara gua yang menggelegar? Mendingan lu diem aja, Po. Kalau nyanyi takut jin pada keluar. Wah, Emang gua raja jin? Po, Toing belum kesini. Lah, belum kelihatan giginya dari tadi. Eh, gimana sih? Tadi gue disuruh cepetan kesini. Eh, dia belum sampai. Paling juga lagi debat sama bininya. Lagian, lu udah pada punya bini, mau ngayap mulu. Namanya juga laki, Po. Kalau nggak ngayap, nggak dapet duit. Boleh ya mah, bentaran doang ke warung Bang Marni. Emang mau ngapain sih? Mau ngomongin acara tahun baru sama kau. Kau udah nungguin nono dari tadi. Ya udah, kauknya suruh kesini aja kan bisa. Kurang enak mah kalau di rumah. Oh, jadi nggak enak kalau nggak ada mama. Maksudnya kalau di sana kan bisa sambil ngopi. Oh, kalau di sini nggak bisa ngopi gitu. Kan bisa aku seduhin. Bukan begitu maksudnya. Pokoknya anu dah. Anu apa? Ntar pulangnya ayo beliin seblak Po Indun dah. Apa bakso setan? Ya udah, bakso setan aja. Nah gitu dong. Ya udah, ayo ngopi dulu ya. Paling bentaran doang. Iya, Assalamualaikum. salam. Nang ning, ning nang, ơi, nang ning, ning nang, ơi, nang ning, nang ning, nang, ơi. Mah, ayo izin ya, mau ke warung Pemarni. Mau ngapain? Mau rapat buat bahas acara tahun baru, mah. Nggak boleh. Pokoknya ayah di rumah aja. Kagak enak, mah. Udah ditungguin sama Mang Toing dan kawan-kawan. Oh, ayah lebih mentingin teman-teman ayah. Ya udah kalau begitu. Kagak begitu, mah. Deh, gimana ya? Udah sana pergi. Biarin mama sendirian di rumah. Biarin mama dimakan setan. Iyalah, ngapa jadi dimakan setan sih? Ayo beneran doang, mah. Lama juga nggak ngapa-ngapa. Udah sekalian jangan pulang. Yaelah, ngambek mulu. Ya udah, ntar pulangnya. Ayo beliin seblak ceker gimana? Lagi nggak doyan seblak. Bakso rudal dah. Nggak nafsu. Kerang hijau gimana? Nggak selera. Terus apa anda maunya? Terserah. Ya iyalah, kalau udah terserah juga udah susah dirayunya ini mah. Gimana kalau ayah beliin ayam geprek sambal hijau? Seblak ceker dua. Oke siap bos. Ya udah, ayah pamit ya. Iya. Where? Iya nyak. Ngapa nyak? Udah ngopi kita. Jangan di rumah aja lo. Ntar yang ada makin stres lo. Lagi kagak pengen ngapa-ngapain nyak, doer. Cuma pengen napas doang. Iyalah, jangan terlalu dipikirkan anakku. Hidup ini singkat, jadi nikmati aja kenikmatan yang dikasih. Soal cewek mah, ntar juga nemu. Kalau mau tahun baru kan, cewek pada diobral, wer. Kayak baju diobral. Doer kagak mau lagi dah nginjek tai yang sama. Doer pengen nyari cewek yang bener-bener tulus, cinta sama doer, bukan cinta sama duit doer doang. Ya udah kalau gitu ngopi kita sono. Ntar nyongkosin, 1 juta cukup nggak? Iyalah, kayak motor aja diongkosin. Ya udah, doer ngopi dah. Nah begitu dong. Laki-laki jangan lemah, letih lesu, wer. Laki-laki harus beringas seperti singa, harus buah seperti buaya. Nya yakin jodoh terbaik lu udah disiapin sama Tuhan. Tinggal nunggu waktu aja. Iya nyak. Ya udah, doer keluar dulu. Walaupun bibirnya doer, Tapi tetap dia anak gua. Apapun yang terjadi, gua harus support dia. Maaf Mang, telat dikit. Paling juga diomelin bini lu ya. Kagak lah, bini saya mah kagak berani ngomelin saya Mang. Dia mah takut sama saya. Kagak ada di kamus saya, laki-laki takut sama istri Mang. Sama berarti kita, Meng. Di kamus gue juga kagak ada yang namanya laki takut sama istri. Yang ada istri harus nurut sama laki. Surga istri kan di telapak kaki suami. Iya nggak, Meng? Bener itu Mang. Oke, udah gue rekam. Buset dah, hapus nih lu, Pok. Lah, katanya kagak takut istri lu. Kalau kagak takut mah kagak usah panik, keles. Bukannya takut, Pok, tapi nggak mau ribut aja. Abus Pok, jangan kasih tahu bini saya Pok. Kalau kagak mau gue kirim ke bini lu, borong dulu gorengan gua. Hahaha. Eh, dia, lu sih, Meng, mulai-mulain aja. Lah, kok saya disalahin? Mang Kauk tuh mulanya. Ngapa jadi gua dibawa-bawa? Mau gue kirim apa borong gorengan gua nih? Yaudah, gue borong gorengan lu, Pok. Oke, siap. Tabungan, Meng. Ya udah, apes amat ya. Ada yang panik, guys. Malang sekali nasibmu, Wer. Udah diselingkuhin perawan. Ditipu sama janda lagi. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Eling, eling. Permisi Bang. Iya, ngapa Neng? Bang, tahu rumahnya Haji Iwan gak? Haji Iwan juragan kambing ya? Iya Bang, Tahu Neng. Emang Neng siapanya Haji Iwan? dia engkong saya Bang. Saya cucunya Haji Iwan dari kampung. Oh, cucunya. Neng lurus aja, ntar belok kanan. Terus ada tukang seblak. Nah, itu Rumahnya Haji Iwan, rumahnya tukang seblak. Habis dari rumah tukang seblak, Neng lurus dikit dah. rumah Haji Iwan itu. Lah, bukan. Tapi tukang pijit plus plus. Nah, habis dari tukang pijit plus plus, Neng belok kanan dah. Ntar ada kandang kambing. Nah, itu Rumah Haji Iwan. rumah kambing. Kek, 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 kek. Samping kandang kambing baru ada rumah Haji Iwan. Aduh, bingung. Bisa anterin gak Bang? Ntar saya bayar deh. Maaf ya, Neng. Saya bukan laki-laki bayaran. Yaudah, kalau nggak mau dibayar, mau nggak? Maaf, Neng. Untuk saat ini, saya sedang menyembuhkan hati dari wanita sebelumnya. Dan saya lagi nggak pengen jatuh cinta. Jadi, saya nggak bisa nganter dah. Sorry ya. Ih, apaan sih? Gak jelas banget itu cowok. So banget cool.